Dyma Buddy, fy nghafapw annwyl i. Mae fe wir wedi joio cwrdd ag amrywiaeth o gŵn dros y misoedd diwetha, ond heb os, heddi yw i ddiwrnod lwcus e. Achos, dyn ni ar fi'n cwrdd â rhywun, a fi'n credu, fi wir yn credu, bod ti'n mynd i gymryd ffansi â ti. Ydw. A dyma Kiki, sy'n gi i'r cyflwynydd tywydd Llyr Griffith Davies. Llyr, siwr o'i ti? Siwmai. Dwi'n iawn, ti'n cadw'n iawn? Ydw'n iawn, diolch. Neis diwedd, ag am le braf. Ydy, mae'n dyrnod hyfryd yma'r parc y fendigedig. Dwi'n lygo'r wal, fyd. A ni'n drafod hyn. Perffedd. Gwle. Diolch. Gwle. Llyr, cyflwyna ni i'r ferch glamorous iawn. Mae mor glamorous, mae'n bydi ar y ffordd draw nawr. Pwys dyn ni fan hyn? Dyma Kiki. Mae hi'n chow-chow. Daw'r chow-chow yn wreiddiol o ogledd China, gyda chwt sy'n addas am y tywydd eithafol. Un o'r pethau mwyaf unigryw am y chow-chow yw'r tafod, sy'n las tywyll neu'n ddi ar ambell gi. Dyn nhw ddim yn gŵn sy'n gymdeithasol iawn, ond yn bendant, maen nhw'n ffyddlon iawn i'w perchnogion. A ni'n gweithio Buddy gynne, bod e'n mynd i gwmpa mewn cariad heddi. A mae'n anodd peidio, dwi i. Ydy, mae gan i wyneb bach mor annwyl, bod i'n drigionis ac yn benderfynol, ond mae'n gi annwyl iawn, ti'n gwybod. Felly, pam penderfynu ar chow-chow? Chos mae rhaid i gyfadde, so wedi gweld lot o nhw gwmpas y lle, so'n credu? Na, wel, mae nhw'n gŵn bach, mae nhw'n gwblewog iawn, felly mae lot o waith cynnal a chadw, ond o safbwynt, mae nhw'n gallu bod getr i pen eu hunain am oriau hir, mae nhw'n gŵn gwarchod yn draddodiadol, felly mae nhw'n gyfarwydd â jyst gorwedd a cadw llygar ar bethau, a mae nhw'n eitha hawdd, ond yr elfen negyddol yw mae nhw'n gŵn penderfynol a chryf iawn hefyd. Felly, pan ti'n mynd yn wac, mae gofyn bod yn barod i gael y dynnu'n bob cyfeiriad. Ac o ran y gwarchod, yn amlwg dyna sy'n maen nhw'n gwneud yn hanesyddol, yw'r elfennau yn glir o gwmpas y tŷ? Ydy, yn bendant. Mae'n anilyn i'r enghraifft, gwybod bod yn mynd i gael cawod, mae'n gorwedd tu fas ystafell molchi, mae'n licio gorwedd tu fas yn yr ardd yn cadw llygad ar ei theirnas, ydy'n bendant. A mae'n cyfarth pan glywyd hi drws car yn cael hyd yn oed. Sy'n iawn gan amla, ddim cweit cystal am ddau gloch y bore falle. Chi'n byw mewn lle digon braf, mae'r parc yma yn hyfryd. Mae rhaid bod ni'n denu lot o sylw pan ych chi'n mynd mas, yw i? Ydy, ar y cyfan ydy. Mae lot o bobl yn gofyn, wel, ydy di, fe llew yw e? Llew neu cib ystachu? Mae'n edrych ar y tafod, achos mae tafod ddi gyda'i. A hefyd, mae lot o nhw jyst yn syni mor flewog i nhw fel cwn. Mae'n licio sylw, ond ar yr un pryd ar ei thylerau hi, mae'n Saesneg aloof, maen nhw'n dweud. Hynny yw, mae'n licio bod pobl yn rhoi sylwyddi, ond os chi'n mynd i gyffwrdd ei ffenni, mae'n rhedeg am nôl. Ond mae'n gwybod bod hi'n bert, mae'n gwybod bod hi'n annwyl. Ond ar yr un pryd, mae fe fel, wel, ie, fe di cael digon ond y tŷ nawr, a bant â hi. Felly high maintenance? Ydy. Wel, falle bydd yr hangwyd debyg i rhieni, sy'n siŵr. Ond mae'n bod yn lyflu gyda buds hefyd, mae'r ddoi yn nhw, chymryd maen nhw'n cael sniff bach ac maen nhw'n ddigon hapus o'r gilydd, ynddyn nhw? Ydyn ar peth. Mae'n eitha swyl ar y cyfan, hi oedd y lleia yn y toriad y gŵn, ac mi wnaethon ni chael ei 2 mlynedd nôl, oedd hi yn byw ar fferm, ac oedd hi a'i chwar na, ond nhw ddim yn cyd-dynnu. Felly, beth oedd yn rhyfedd, pan wnaethon ni draw i chasglu ddi, oedd hi tua 6 mis oed. A beth oedd yn eitha neis oedd, pan eithon ni na wedyn ar ôl penderfynu pyn i gael, oedd yna ddwy ohono, oedd nath i'n neud o lan yn y drws cystal a gweud, o, chi wedi carate yng Nghasglu. A oedd hi'n annwyl, a fi'n credu mae jyst wedi setlo ers hynny. I ni'n tueddu i rwsio i'n hunain, mae'n colli gymaint o flew bob man, fel mae'n ffrind y dweud, mae fel confetti o hapusrwydd beth yw'r lle. Ond i ni'n brwsio i'n hunain, ni ddim yn torri blew hi, mae'n da yn cadw y ben i wynedd. Mae'n amlwg cerdded ar y palmant yn help, ond ar y cyfan, ni'n tueddu i gadw i getrau, i brwsioi, a mae'n eitha da, mae'n dwlu'r fwyd. Eto, debyg i'w thad, felly. Felly, ni'n gallu rhoi treat bach iddi tra bod ni'n brwsio. Mae'n gadael i ni wneud. Dwi'n enjoyo, ond mae'n fodlon troi land again. A beth am yr enw? Wel, dyna peth. Wi ddim yn siŵr iawn, achos mae ganddi enw Kennel Club swyddogol, ond nid Kiki yw hwnnw. Felly, fi'n credu mae Kiki yw'r enw nath rhywun roi fel enw ar ei tafod, math o beth. Ond un i'n hapus, achos yn amlwg chow-chow, cyn Cymraeg, ki-ki, ynddo fe, felly mae'n gweithio'n gret. O, ie, mae hwnna'n neud sens, ie. Ond mae'n bod yn lyfru cwrdd â chi'ch dau. Ydy, a chi. A Buddy, ti wedi gwneud ffrind bach newydd heddi gyda ki-ki, do fe, neis iawn. Neis i gwybod ti ki-ki.